Nadolig llawen hyfryd eich gweld chi gyd, lle bynnag i chi y bore yma. Nadolig llawen, dedwydd, tawel, hapus, llawen i chi gyd, y braf i weld ambell i wyneb, y welwyr sydd â chi hefyd. Y stori traddodiadol y bore yma, ag adnod i ddechrau. Gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd. Y peth yr ysbysodd yr arglwydd ni amdano. A'n hefyd cyntaf bore yma, 448 allan o ganeuon ffydd, welen gwawriodd i ddiw gofio gen i seilo gorau swydd, weleddynion mwy na moddion, ddont a rhoddion iddo'n rhwydd. Yr emyn gynta, Carol gynta. Ac yn traddodiadol iawn, felly ar bore Nadolig, darlleniadau traddodiadol y bore lyc ar ail benod. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cereniws yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea, i Judea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem. I ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddi, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi ysgol, ac esgorodd ar ei mab cyntaf fynedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Ac yna'r ail ddarlleniad o Efengyl Ioan ar benod cynta. Ioan yn ysgrifennu blynyddoedd wedi hynny, wrth gwrs, ac yn gweld y beth fel rhan o gyd-destun bwriad rhagluniaethol Duw ei hun. Ac yn draddodiadol, mae'r darlleniad yma yn cael ei hadnabod fel Efengyl yr ymgynawdoliad. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef.
Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. A mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dist, i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, roi sydd yn rhwy a rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Byddai bendith arnom o'r gair y bore yma. Gyddi'r ffrymau gwyddiau dros yr eglwys, y byd, y gymdeithas, anghenion y byd a'n cartrefi fel eglwys gynniwyddio. Llawenhawn, moliant ac addoliad yr eglwys byd eang. Gyda pobl Crist ym mhob man, ym mhob diwylliant ac ym mhob iaith. Offrymwn dyletswydd ein hyddoliad. Gan gydnabod Duw fel ein creawdwr, ein cynhaliwr, a thrwy wyrth yr ymgradoliad ei gydnabod fel ein gwaredwr yn Iesu Grist. Ac wrth i ni addoli mewn rhyddid, cofiwn am y rhai hynny sydd yn addoli ar ffô, yng ngwyneb erledigaeth, yn ansicr i byd ac yn ansicr i dyfodol. Gwyddion dros holl bobl Crist yn ein gwlad, a dros yr eglwys wrth iddi geisio gyhoeddi y gair a wneithbwyd yn gnawd. Dros ein brodyr y chwiorydd yn y ffydd, dros bob aelwyd ac aelod o'r eglwys hon. Daeth Crist i'r byd o lawenhawn, gwyddion dros y byd hwnnw. Y bu Crist yn rhan ohono, y bu Crist farw drosti. Gan gofio anghenion o gledydd. Gan weddio dros gymod, tangnefedd, heddwch, citgord, rhwng y cenhedloedd. Gan gydnabod ein dibyniaeth ar ein gilydd. Gan weddio dros bob un sydd yn gweithio dros yr wyl, yn gwasanaethu eraill, yn cadw'r heddwch, yn gweithio oddi cartre, ac yn gweithio yng ngwyneb perygyl. Yr hawn i weddio dros bob un sydd yn gweithio lles eraill yn y pandemig, ac fe gofiwn am y rhai sydd yn treulio i Nadolig mewn gweiledd, mewn cartre, mewn ysbyty, yng ngharchar. Dros ein cymdeithas, dros ein cenedl, dros bobl Cymru, dros arweinwyr cyhoeddus, dros bob un sydd yn cyhoeddi y newydd da o lawenydd mawr. Yn ein cymdogaethau gwyddion dros bob un sydd â'i Nadolig yn brofiad gwahanol i'n brofiad ni. A'i bywydau o bosib yn oer, yn wag, yn ddigyfeiriad,
ac yn ddilawenydd. Cofiwn am bob un sydd yn dathlu'r Nadolig mewn angen mawr. Oedd yr angen hwnnw yn dlodi, neu'r angen am gartre, gwres, cynhaliaeth, a sicrwydd eraill o'i cwmpas. A rai hynny sydd yn profi Nadolig heb y pethau yr ydym ni yn eu cymryd mor ganiataol. Gwyddiwn dros aelwydydd a chartrefi, wedig aelwydydd a chartrefi ein heglwys, a phob un sydd yn gysylltiedig mewn unrhyw ffordd am dathlu a'n haddoliad. Llanw ein calonau ni o arglwydd a diolch wrth i ni ryfeddu o'r newydd at yr rodd fwyaf i'r byd. A'r ein bod ni yn profi syndod yn ein haddoliad. Ein bod ni yn edrych ar stori sydd mor gyfarwydd, ond eto yn gweld rhywbeth newydd ynddi sydd yn bersonol un sefyllfa ni. Cyffeswn ein pechodau, ein gwendidau, ein methiannau. Ond gwnawn hynny yn hyderus ac yn llawen o gylyniad i wyrth yr ymgnawdroliad. Y Crist a ddaeth i'n gwaredu ac i'n cymodi a dyw ei hun. Offrwm ni'n gwyddiau distaw personol, cwmpaswn eraill oddi mewn iddynt. Offrwm ni'n diolchiadau, am yr holl arwyddion o gariad a gras yr ydym yn ei profi trwy bobl eraill. Am neges yr yngylion a gwreiddiau ein ffydd y Methlehem, Judea. Ac fel pobl Crist, byth oddi ar hynny dros y canrifoedd ym mhob iaith. Offrwm ein gwyddiau gan ddefnyddio'r gweddi a'r patrwm a roddodd Crist i'w ddisgyblion cynta. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, wnelau'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy'n ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddo tir deyrnas a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Dwi'n gwybod faint ohonoch chi sy'n mae teuluoedd i gyd yn wahanol gyda'i harferion agor i anrhegion Nadolig, ond dwi'n siŵr ym mhob tŷ ac ym mhob cartre bron y bore yma, wedi os ydych chi lot o blant. Mi fyddwch chi wedi, neu bydd rhywun wedi treulio lot o amser yn pacio ac yn lapio anrhegion i gorchuddio nhw. I cuddio nhw falle, a dod nhw i'r golwg a'i gosod nhw o dan y goeden, beth bynnag yw'ch traddodiad chi yn eich teulu. A dwi'n aml yn meddwl bod y bobl sy'n neud y roliau yma o bapur lapio, maen nhw'n siŵr bod e wedi wneud i ffortiwn. O blwyddyn ni siŵr o fod yn gofyn yr un cwestiwn, os gyda ni ddigon, os peth ar ôl o ddeall llynedd, well i ni brynu rhywbeth, achos ni ddim yn gwybod faint i ni'n mynd i ddefnyddio. Gan amla, os ych chi fel yn teulu ni, os ych chi fel Derith a Minne, bydd chi lot o hwn ar ôl Nadolig, a bydd yn cael ei osod yn yr atig tan y blwyddyn nesaf. A bydd rhywun cwestiwn yn godi blwyddyn nesaf. Oes digon gyda ni o bapur lapio. A mae'n siŵr bod y bobl, y ffarm sy'n neud y bapur lapio, yn neud i miloedd. Beth sy'n tu ôl i hynny, falle? Wel, ar awydd i baratoi, ar awydd i roi anrhegion, ar awydd i'w cyflwyno nhw mewn ffordd arbennig, ffordd nadoligaidd, a dangos bod ni wedi cymryd amser yn eu paratoi nhw. Am y papur lapio yno, am ychydig ddyddiau cyn Nadolig, mae yno ar ddydd Nadolig, unwaith mae'r anrheg yn cael ei hagor, beth sy'n digwydd i'r papur?
i ailgylchu gobeithio, i daflu ffwrdd, i ddiystyru. A fel arfer, mae'n gorffen yn rhyw beil mawr ar ganol llawr y lolfa, neu lle bynnag i chi'n agor eich anrhegion, a mae'n cael ei symud o'r neilltu. Mae yna lot o bapur lapio o amgylch yr wyl yn does e. Mae'r adfent ei hun yn rhyw fath o baratoi pacio'r parsel, ac yn ni'n cael gwared ar y cyfnod pacio y bore yma. Yn y byd tu allan, mae yna gymaint o addurno o amgylch y Nadolig. Ac ambell waith, mi all y papur lapio neu mi all y papur packaging o amgylch y Nadolig tynnu sylw oddi ar yr hyn sydd yn y parsel. Ac yn ein bywyd ni ac yn ein heddoliad ni yn yr eglwys, mae yna gymaint o bethau sydd o amgylch y package. Mae'n bwysig bod yr allanolion yno, ond unwaith i ni'n agor y papur lapio, mae'n sylw ni gyd yn mynd ar yr anrheg. Ac yn ni'n diolch i'r rhoddwr. Argyffyrybiaeth syml iawn yw mae ar fore dydd Nadolig i ni'n agor y parsel. I ni'n cael gwared ar y papur lapio. I ni'n gorffen ein paratoadau. A mae'n sylw ni gyd ar yr anrheg neu'r rhodd. A'r ymateb naturiol, wrth gwrs, yw diolch i'r sawl sydd wedi rhoi'r anrheg i ni. Yn ein addoliad ni felly, mae'r papur lapio wedi dynnu bant. Mae'r allanolion wedi gwneud ei job. Mae Duw wedi rhoi ei rodd i ni. A'r gair a wnaethpwyd yn gnawd, bellach yw sylw ein haddoliad a'n diolch. A'n hymateb ni, a'r ymateb naturiol yna i unrhyw rodd, rodd i diolch. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Mwynhewch cyfnod y diolch. Fel dwi wedi gweud yn aml, mae'r Nadolig yn para o heddi ymlaen am 12 diwrnod hyd hwyl yr ystwyll. Mwynhewch y cyfnod, bob hwyl a llawenydd i chi. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fwn eich plith ag ydrigo gyda chi, y dydd hwn ac yn dra gywydd. Amen. Mwynhewch y darlapio, mwynhewch yr anrhegion, mwynhewch eich diwrnod bobl. Hyfryd eich gweld chi Nadolig llawen iawn i chi gyd. A'r garol ola y bore yma, 452. Clywch lir nef yn seinio'n un, enffych enni ceidwad dyn.